Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula Habar Banua sabarataan, kaya apa habar bubuhan pian masih mangawani kami di Ahad kamarian nginilah Habar Banua, program spesial kesayangan bubuhan pian sabarataan. Kita handak mahabarakan habar-habar nang terjadi di Banua Kalimantan Selatan. Wan ulun Azizah. Wan ulun Lani Wardana akan mengawani buhan pian di sore kamarian ini selama sejam ke depan, Jijah lah. Bujur banar. Lalu kita akan nanti ada sesi talk show bersama orang yang inspiratif jua. Wah, inspiratif banar. Wah, kita bahas apa lah nih? Sasirangan. Kita bahas sasirangan. Berarti kita bahasa Banjar kayak itulah. Nah, gasan kula-kula sabarataan nang handak tahu kayak apa kisahnya wan habarnya di Banua kita, jangan kemana-mana, tetap mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan di Habar Banua sesi kali ini, kita akan mengulas informasi yang terjadi di Banua kita, Jijah lah. Bujur. Lawan informasi yang pertama, ini ada informasi mengenai keapian, Jijah. Nah, jadi ada 1 hektar daerah tacucul api di Ring 1, Lapangan Tarbang Syamsudin Noor. Jadi petugas kangalihan mencari banyu wan jua daerahnya nang dasar ngalih dipajahi. Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Kaapian pina rancak di Banjarbaru. Nang ini kaapian wadah nang kada jauh lawan Ring 1 Lapangan Terbang atawa pasnya di balakang SMP Negeri 15 Banjarbaru, Kalurahan Syamsudin Noor. Daerah nang kaapian ialah daerah nang sing ngalihan dipajahi. Petugas BPK Barokah Syamsudin Noor, Bapa Memet mamadahakan, pamajahan api ngini ngalih banar marga tanaman gambut nang tacucul. Selain ngitu, banyu nang kada tapi ada jadi halangan gasan mamajahi api. Kapala Seksi Kedaruratan BPBD Banjarbaru, Bapa Misran mamadahakan, daerah nang tacucul labih kurang 1 hektar, pamajahan api diadaakan patugas gabungan BPBD wan relawan. Panyabab api ditangguh marga sengaja dicucul gasan maulah daerah perkabunan. Imbah kajadian ngini, warga diharapakan kada lagi mancucul sambarangan, tautama mun handak maulah daerah atawa wadah hanyar, nang kaya parumahan wan perkabunan atawa pahumaan. Nah, itu dia habar nang panambayan, pemirsa, Jijah lah, soal kaapian. Soal kebakaran. Kasakalutut, kasalukutan, iya, bujur. Bujur banar, nah, kula-kula, di habar nang kadua ngini kita jua masih membahas habarnya mengenai karhutla pulang, nah, kula ai. Jadi ujarnya, Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin itu sudah manatapakan siaga darurat kabakaran hutan wan lahan atawa karhutla. Nah, panatapan ngini dilakuakan imbah bamula pulang karhutla nang rancak tarjadi di dua wilayah, yakni di Kota Banjarbaru wan Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Nang mana kita masuk pergantian musim kemarau ke musim hujan jua lah nih lah. Jadi masih rawan banar ujarnya ada karhutla di dua wilayah ngini. Nah, kita itihi habar nang salangkapnya gasan bubuhan pian sabarataan. Dalam rapat koordinasi kasiapsiagaan bancana kabakaran hutan wan lahan di Provinsi Kalimantan Selatan, Gubernur Kalimantan Selatan menyampaiakan pantingnya pananganan karhutla barsama dangan sabarataan pihak nang tarkait, nang kaya bubuhan masyarakat wan swasta. Dalam arahannya, Gubernur Kalsel jua maminta supaya satiap desa kawa baisian masin portabel gasan mambantu pananganan karhutla. Tarkait dengan panatapan status siaga darurat karhutla, Gubernur bahancap mangirimakan surat ka BPNB wan manggawi upacara siaga darurat karhutla bahancapan gasan mamparkuat kasiapan parsonil wan paralatan. Salain malakuakan panarapan siaga darurat karhutla, Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin jua mahimbau kalawan sabarataan masyarakat Kalimantan Selatan supaya kada mambakar hutan wan lahan di wayah musim kemarau nang tarjadi wahini. Maski mamasuki musim kemarau, matan informasi BMKG, prakiraan cuaca Kalimantan Selatan masih tabantu dengan adanya hujan nang wawayah masih ada. Nah, kula sabarataan, kita lanjut ke habar nang katiga. Ini ada habar mengenai yang semalam, informasi atau peristiwa yang sampat viral jua di banua kita soal keapian di Unlam. Unlam. Itu kejadian di anu pagi-pagi banar jua lah. Bujur. Jadi kula sabarataan lah, imbah keapian nang menimpa gedung Rektorat Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin samalam, tim Pusat Laboratorium Forensik Polisi Cabang Surabaya itu maadaakan pamariksaan parihal panyabab keapian. Dan beberapa saksi pun diminta keterangan buhan saksinya, Jijah ai. Sampai wayah ini masih berlangsung proses penyelidikannya jua lah nih lah, kenapa bisa terjadi. Nah, kita itihi kah dulu nih. Nggih, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Tim Pusat Laboratorium Forensik Polisi Cabang Surabaya maadakan pamariksaan di bakas kaapian Gedung Rektorat Universitas Lambung Mangkurat, Banjarmasin. Buhannya mangulilingi nang tacucul gasan mangumpulakan patunjuk panyabab kaapian. Sabuting barang bukti nang dibawa ialah rakaman video atawa rakaman televisi pamantau nang bapasang di situ. Maskipun alat ngitu sadikit rusak takana api, tapi tatap diadakan pamariksaan. Kapala Satuan Resor Kriminal Polisi Banjarmasin, Kompol Eru Alsepa, mamadahakan, sampai wayahini ada sambilan urang saksi, yaitu patugas kaamanan nang panambayan malihat api, sampai urang nang bausaha mamajahi api pakai alat pamajah halus. Imbah dimintai katarangan, jumlah saksi ngini masih bisa batambah, tagantung hasil panyalidikan di situ. Habar nang panambayan, kaapian ditangguh baasal matan dalam aula gedung rektorat, lalu malalar ka ruang akademik nang manyimpan bamacam dokumen penting kamahasiswaan. Akibat kajadian ngini, ribuan ijazah asli mahasiswa, komputer, wan bamacam alat lainnya dihabarakan taumpat tacucul. Nah, kula habar Banua sabarataan sudah kita umpati tiga habar nang utama mengenai kebakaran nang ada di Kalimantan Selatan kaitu kula lah. Mudahan kadada kejadian lagi di Banua kita sabarataan. Nah, kula-kula habar Banua masih banyak lagi habarnya nang kami sampaiakan. Bubuhan pian jangan kemana-mana, tatap duduk di muka TV mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan masih lawan bubuhan kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kita masih mengulas informasi yang terjadi di banua kita, Kalimantan Selatan. Wan informasi kita lanjutakan Jijah lah. Inggih. Nah, kula-kula informasi atau habar nang sauting ini ujarnya mengenai ada 44 kasus hanyar AIDS lah di tahun 2025 ngini di Kota Banjarbaru lah nih ai. Nah, masyarakat ngini diminta bahati-hati wan jujur parihal panyakit nang kada sampuraka ngitu mun kadapatan di daerah kita. Bujur banar, harus was-was kita sabarataan Jijah lah. Bujur, harus jadi perhatian kita sabarataan. Bujur, ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Kasus panyakit AIDS di Banjarbaru mulai Januari sampai Juni 2025 sudah 44 urang, 29 urang lain warga Banjarbaru. Jumlah ngini manandaakan batambah banar ditanding lawan tahun sabalumnya. Tapi ngitu kada maulah takutan Badan Pananggulangan AIDS Kota Banjarbaru, malahan mamadahakan tamuan ngini sabagai tanda baik. Tamuan ngini malahan manandaakan mun usaha pancarian kasus nang digawi patugas di lapangan batambah bagus. Buhannya batambah cangkal wayah mancari wan mandatangi warga nang pacangan kana. Relawan Kota Banjarbaru, Edi Sampana mamadahakan, tamuan 44 kasus hanyar AIDS di Banjarbaru manandaakan kacangkalan patugas di situ wayah manangani AIDS di 10 puskesmas wan sambilan rumah sakit di Banjarbaru. Imbah kadapatan 44 kasus hanyar ngini, diharapakan masyarakat tambah hati-hati wan jujur mun ada panyakit AIDS. Lawan jua kada lagi maanggapnya sabagai kaburukan atawa aib. Kabalikannya, hal ngini jadi kabaikan gasan manambah kasadaran lawan tes salakasnya wan pangobatan nang pas. Gasan manjadiakan Banjarbaru nang sehat wan bebas lawan anggapan kada baik. Nah, kula sabarataan kita lanjut ke habar nang berikutnya. Ini ada habar mengenai Menteri Agraria Tata Ruang atawa Kepala Badan Pertanahan Nasional, Bapak Nusron Wahid mamadahakan bahwa 850 ribu hektar tanah nang dipakai di Kalimantan Selatan ini balum didaftarakan, Jijah ai. Marga sapalihnya itu tanah masyarakat adat habarnya. Oh, jadi bubuhan nang ampunnya jua kaitu lah nih lah. Bujur. Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Matan luas 3 juta 700 hektar tanah di Kalimantan Selatan, ada 2 juta 50 hektar nang dipakai, wan 1 juta 600 hektar masih hutan. Tacatat ada 850 ribu hektar tanah balum didaftarakan jadi tanah masyarakat hukum adat. Pasan ngini dipadahakan Menteri Agraria Tata Ruang atawa Kepala Badan Pertanahan Nasional, Bapak Nusron Wahid, wayah panyuluhan pangaturan wan pandaftaran tanah masyarakat hukum adat di Gadung Idham Khalid, Banjarbaru. Sidin baharap tanah nang jadi hak masyarakat hukum adat kawa lakas didaftarakan atas nama lembaga adat, gasan manjauhakan pangakuan sapihak ulih urang jahat nang bisa manimbulakan sangkita kainanya. Hal ini ditanggapi oleh Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan, Bapak M. Syaripudin. Jar sidin, pamarintah provinsi bakarja sama lawan Badan Pertanahan Nasional, bajanji pacangan salakasnya manuntungakan amanat wan janji wayah kunjungan karja mantri ka Kalimantan Selatan. Jua janji lawan kepala daerah di Kalimantan Selatan. Selain ngitu, wayah kunjungan karja ngini, beberapa persoalan pertanahan wan tata ruang di Kalimantan Selatan jua jadi pahatian utama. Nang kaya masih banyak tanah di Kalimantan Selatan nang balum dipakai gasan usaha. Selain ngitu, diunjuk sertifikat hak pakai lawan pamarintah Provinsi Kalimantan Selatan, pamarintah Kabupaten Tanah Laut, Bandara Syamsudin Noor, Polisi Daerah Kalimantan Selatan, wan Pondok Pasantrin di Kalimantan Selatan. Nah, kula sabarataan itulah tadi habarnya lah mengenai tanah nang belum didaftarakan lah nih lah. Kita balik pulang ke habar yang selanjutnya, ini mengenai Balai Karantina Hewan, Ikan wan Tumbuhan di Kalimantan Selatan itu maadaakan pambasmian barang partanian wan paralatan binatang nang kada sah gasan digunaakan lah nih ai. Jadi pambasmian ini diadaakan lawan cara dicucul, marga barang itu bisa marusak tanaman, binatang, wan iwak jua. Nah, dibasmiakan nang kada sah, Jijah lah. Inggih, jadi harus sesuai dengan prosedur yang Prosedur yang berlaku. Jadi, nah, habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Beberapa barang pertanian wan paralatan binatang dibasmi ulih Balai Karantina Hewan, Ikan wan Tumbuhan Paruvinsi Kalimantan Selatan. Pambasmian diadaakan lawan cara dicucul, imbah barang ini dipastiakan sebagai parusak tanaman, binatang, wan iwak. Barang nang dibasmi ngitu barupa bibit tanaman wan bamamacam barang hasil ulahan lainnya. Sabarataan ngitu kada badukumin sasuai lawan parsyaratan wan kada diurus ampunnya. Kiriman ngini ditahan matan Palabuhan Tanjung Perak, Surabaya. Rancananya pacangan dikirim ka dairah Kalimantan Selatan wan Kalimantan Tengah malalui Palabuhan Trisakti Banjarmasin. Tapi marga pangawasan nang bujur-bujur ulih patugas, barang ngini kawa ditahan wan dibasmi sasuai aturan. Balai Karantina Hewan, Ikan wan Tumbuhan Kalimantan Selatan baharap lawan masyarakat supaya kada sambarangan mangirim atawa mambawa tanaman wan binatang nang kadada suratnya. Salain ngitu, baakibat lawan kakuatan kahidupan tanaman, binatang. Palanggaran lawan aturan ngini bisa kena hukuman pardata sarta pidana bisa sampai 2 tahun panjara wan danda sampai 2 miliar. Nah, kula sabarataan itu dia tadi habar mengenai pembasmian yang dilakukan oleh Balai Karantina Hewan, Ikan wan Tumbuhan Kalimantan Selatan, Jijah lah. Nah, habis ini kita handak mengulas lagi, ada banyak informasi yang akan kami sampaikan di sesi Habar Banua kali ini. Tetap bersama kami di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Kula Habar Banua sabarataan masih mangawani ulun Aziza wan Lani jua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, sudah satangah tadi habarnya kami sampaiakan, kita handak melanjutakan pulang Lani lah. Lanjut pulang. Habar-habarnya gasan bubuhan pian mangawani pian di Ahad kamarian. Nah, kali ini ada habar mengenai Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan, Bapak Muhammad Syarifuddin itu membawai urang tuha supaya mambari protein matan iwak, Jijah. Nah, dalam mencegah stunting wan jua perbaikan gizi, Jijah ai. Hal ini kula sabarataan lah melihat ganalnya potensi iwak patin bandeng di Kalimantan Selatan serta kasus stunting nang masih tinggi di banua kita. Nyaman banar tuh makan iwak patin lah, Nila. Patin, ya. Banyak juga proteinnya berarti gasan kita-kita nih lah, bergizi jua. Jadi habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan, pemirsa. Berdasarkan data Survei Status Gizi atau SSG, prevalensi nasional stunting berada di angka 19 persen tahun 2024, wan ditargetakan turun di angka 18 persen pada tahun 2025. Sementara dalam data, kasus stunting di Kalimantan Selatan masih berada pada angka 22 persen pada tahun 2024. Melihat data stunting ini, maka menurut Sekretaris Daerah Kalimantan Selatan, Muhammad Syarifuddin, wayah balomba maulah menu iwak di Banjarbaru, perlu adanya nang serius dalam peningkatan gizi. Apalagi Kalimantan Selatan merupakan daerah nang kaya dengan protein iwak. Melimpahnya produksi iwak patin wan bandeng, menurut Sekda harus bisa disinergiakan dengan kampanye ketuju bamakan iwak dalam rangka perbaikan gizi khususnya kekanakan, selain kebutuhan ibu wayah batianan. Kampanye katuju mamakan iwak ngini, menurut Sekda, harus tatarusan dilakuakan agar kasadaran orang tuha dalam mambari manu ulahan iwak jua labih baik, sahingga sasain maningkat nang mangonsumsi iwak diharapakan jua maningkatakan status gizi kakanakan. Kula sabarataan baalih pulang habarnya masih wan iwak patin wan bandeng lah ni ai. Inggih, pinanya ulun handak pang mbah ini nah. Mbah mahabarakan bubuhan pian kami makanan jua kaya itu lah ni. Maulah kacar banar masalahnya mun bapandiran masalah iwak ngini lah. Jadi habarnya ujarnya iwak bandeng wan patin ini marupakan komoditas paling ganal di Kalimantan Selatan lah ni ai. Nang jumlahnya sasain tahun sasain babanyak jua, tagal kada diumpati dengan jumlah konsumsi masyarakat. Nah, sahingga Dinas Parikanan wan Kalautan Provinsi Kalimantan Selatan kula lah mambawai gasan umpat gerakan katuju bamakan iwak atawa Gemar Ikan. Nah, kita sabarataan harus umpat gerakan ini ya, Gemar Ikan ini ya, supaya makan iwak sabarataan. Bujur, dasar nyaman pang. Amun iwak dari Kalimantan Selatan nih lah. Nah, kita umpati gin habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Sumbar daya iwak sabagai panyadia protein nang kaya zat gizi malimpah di Kalimantan Selatan. Hal ngini harusnya kawa dimanfaatakan sabaik mungkin gasan kapantingan kasihatan masyarakat dangan mangonsumsi iwak. Tagal kanyataannya, konsumsi iwak masyarakat khususnya di Kalsel belum ideal, bahkan relatif randah. Tingginya produksi iwak bandeng wan patin nang kada babanding lurus dangan tingkat konsumsi masyarakat tersebut maulah Forum Paningkatan Konsumsi Gasan Makan Iwak atawa Forikan nang manggandeng Dinas Parikanan wan Kalautan Provinsi Kalimantan Selatan gasan melaksanakan lomba masak saraba iwak. Lomba masak saraba iwak nang diumpati ulih parwakilan PKK matan 13 kabupaten wan kota sa-Kalimantan Selatan batujuan gasan manambah kasanah janis ulahan iwak di masyarakat. Dangan adanya kagiatan ngini diharapakan tingkat konsumsi ulahan iwak sasain maningkat supaya kawa mangurangi angka stunting nang masih tinggi di Kalimantan Selatan. Nah, kula sabarataan kita lanjut ke informasi nang berikutnya, Jijah lah. Ini ada informasi mengenai Aruh Pamuda Kalimantan Selatan. Nah, jadi, napang tuh lah nih? Jadi ini salah satu acara atau kegiatan nang bagus banar gasan pamuda ya di Banua, Jijah lah. Jadi gasan mewadahi aspirasi gasan buhan nang anum menyalurakan gagasan, aksi wan kepedulian kalawan berbagai isu publik, baratus pemuda maumpati Aruh Pamuda 2025. Kegiatan ngini menciptakan ruang diskusi yang kreatif, partisipatif, wan jua inklusif gasan generasi anum di Kalimantan. Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Gasan mawadahi bubuhan nang anum menyalurakan aspirasi wan kepedulian kalawan berbagai isu publik, baratus pemuda maumpati Aruh Pamuda 2025 nang dilaksanakan Basa Kalimantan Wiki atawa BKW ngini dihadiri 200 ikung pasarta. Aruh Pamuda 2025 ini menciptakan ruang diskusi nang kreatif, partisipatif, wan inklusif. Koordinator BKW, Hudan Nur managasakan, pantingnya katarlibatan pemuda dalam proses pengambilan kebijakan wan parlunya komunikasi nang tarhubung langsung antara pemuda wan pamarintah. Dirinya mengatakan, pada kegiatan ngini ada lima isu prioritas nang dibahas, sehingga matan kegiatan Aruh Pamuda, bubuhan nang anum kawa bapartisipasi secara aktif gasan umpat terlibat wan mangkaji isu-isu publik. Kegiatan ngini berlangsung selawas 2 hari. Nang rangkaian kegiatan Aruh Pamuda ngini di antaranya orasi pemuda, plenari Gerakan Anak Muda atawa GAM Kalimantan, workshop peningkatan kapasitas, perlumbaan kusakata bangun banua, diskusi kelompok, wan kasapakatan aksi. Dari Kota Banjarbaru, Sania Ferawati, TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula sabarataan sudah kita umpati habarnya lah ni lah, panting banar Aruh Pamuda gasan diumpati bubuhan nang anum jua di banua kita. Nah, imbah ini bubuhan pian jangan kemana-mana, mun handak tahu habarnya mengenai pasar murah. Nah. Tetap mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan masih lawan buhan kami berdua, Jijah lawan ulun Lani Wardana dalam Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kita masih mengulas informasi yang terjadi di banua kita dan informasi kita lanjutakan aja lah. Inggih, nah ujar ulun tadi, ulun handak membahas mengenai pasar murah atau bajar lah nih ai. Apa tuh? Rami banar ngini ada di banua kita. Gerakan makanan murah itu berhasil diadakan di halaman kantor Dinas Pertanian wan Tanaman Pangan Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru wayah baisukan. Iya, jadi mulai baisukan diadakan acaranya nih Lani lah. Jadi 20 warung UMKM itu didatangi warga nang handak banar manukar makanan nang dijual lawan haraga tamurah pada haraga di lain. Nah, dasar bujur bermanfaat banar gasan warga sekitar sana lah. Bujur, kita umpati dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Pasar murah atawa bazar gerakan makanan murah nang diadakan di halaman Dinas Pertanian wan Katahanan Pangan Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru didatangi warga. Acara nang diadakan TVRI Kalsel bekerja sama lawan Dinas Pertanian wan Katahanan Pangan Provinsi Kalimantan Selatan ngini, warga kawa manukar makanan nang haraganya dapat bantuan jadinya tamurah pada haraga di lain. Kapala TVRI Kalimantan Selatan, I Ketut Suta Karyana mamadaakan, acara ngini ialah nang kadua diadaakan imbah tahun tadi diadaakan di halaman TVRI Kalimantan Selatan di Banjarmasin. Sidin baharap acara ngini kawa sedikit mambantu warga pas haraga makanan balarang. Selain ngitu, Kapala Dinas Pertanian wan Tanaman Pangan Provinsi Kalimantan Selatan, Bapak Syamsir Rahman mamadaakan kerjasama ngini manandaakan bahwa kagunaan televisi wan panyampai barita lainnya panting banar gasan mandukung gawian pamarintah. Pasar murah garakan makanan murah kerjasama TVRI lawan Badan Pangan Nasional diadaakan baimbai di saluruh Indonesia. Di Kalimantan Selatan jua ditambah lawan hiburan dangdut kaliling wan lomba mawarnai. Nah, kalau sabarataan tuh dia tadi habar mengenai pasar murah yang diadakan gasan warga sekitar. Bagus banar lah. Mudahan kawa kita datangi jua sabarataan lah di Kota Banjarbaru. Bujur banar. Nah, kita lanjut ke informasi nang berikutnya, pemirsa lah. Ini ada pemerintah Kota Banjarmasin melalui Dinas Pendidikan melaksanakan kegiatan kreativitas anak PAUD wan apresiasi pendidikan nonformal se-Kota Banjarmasin tahun 2025 nang digawi di Hotel Banjarmasin Internasional hari Kamis tadi, Jijah ai. Nah, raminya lah nih lah menggawi program ini pulang lah, ada acaranya lah Pemko Banjarmasin dukung pertumbuhan ujarnya lah. Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Dengan mengusung tema Anak Hibat Indonesia Kuat Menuju Indonesia Emas 2045, Wali Kota Banjarmasin M. Yamin HR secara resmi membuka kegiatan ngini nang didampingi Bunda PAUD Kota Banjarmasin, Nelly Listriani, umpat berhadir pelaksana tugas Kepala Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin, Rian Utama, bubuhan Kepala SKPD jajaran pendidik PAUD, serta anak-anak PAUD sekota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin M. Yamin menyampaikan apresiasi nang tinggi kalawan Dinas Pendidikan, khususnya bidang pembinaan PAUD wan pendidikan nonformal, marga terselenggaranya kegiatan ngini. Wan Wali Kota mengapresiasi kreativitas serta bakat kekanakan. Kekanakan ngini harta baharga gasan kaina. Wan liwat ajang ngini kawa mambari ruang gasan mengeksplorasi potensi serta mengembangakan karakter positif matan kekanakan. Sementara ngitu, Bunda PAUD Kota Banjarmasin Nelly Listriani jua menyampaikan rasa bangganya atas antusiasme pasarta. Menurutnya, kegiatan ngini menjadi bagian matan peringatan Hari Anak Nasional sekaligus wadah gasan menggali potensi kekanakan. Kegiatan ngini diumpati ulih sabarataan PAUD di Kota Banjarmasin nang dangan sumangat menampilakan karya wan kreativitas terbaik buhannya. Suasana caria wan sumangat di wadah acara mancaraminakan harapan ganal marga cagar lahirnya generasi hibat menuju Indonesia Emas 2045. Nah, kula habar banua sabarataan, sampailah sudah kita di habar nang tarakhir lah gasan bubuhan pian di Ahad kamarian ngini. Nah, habar nang terakhir ngini kula ai unik banar. Kenapa tuh, Jija? Jadi 6.666. Nah, unik lo. Inggih, apa ngarannya, bungas kaitu nah, 6666 kaitu nah lah. Ada 6.666 ikung pasarta maumpati batamat Al-Quran wan jua sumbahyang hajat dalam rangkaian hari jadi ka-75 Provinsi Kalimantan Selatan nang dipusatakan di Masjid Raya Sabilal Muhtadin lah ni ai. Batamat Al-Quran wan sumbahyang hajat jua dilaksanaakan baimbaian di sabarataan kabupaten kota. Wah, jadi sarantak sabarataan. Sarantak sabarataan menyelenggarakan, marayaakan hari jadi Provinsi Kalimantan Selatan ka-75. Bagus banar. Nah, kaya apa habar wan raminya? Kita umpati habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Ayat suci Al-Quran terdangar syahdu di Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Baribu masyarakat siswa-siswi matan barbagai panjuru kota Banjarmasin umpat batamat Al-Quran wan sumbahyang hajat dalam rangkaian hari jadi ka-75 Provinsi Kalimantan Selatan. Kada hanya sakali mahatamakan Al-Quran, nang istimewanya batamat Al-Quran ngini dipimpin ulih 30 ikung jua nang manghatamakan 114 kali. Angka ngini manurut Kapala Kantor Wilayah Kamantrian Agama Provinsi Kalimantan Selatan, nang jua Kapala Badan Pangelola Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Muhammad Tamrin, baisi makna mandalam. Dangan 6.666 pasarta batamat nang sama dengan jumlah ayat dalam Al-Quran. Damikian jua dengan 30 ikung panghatam wan 114 kali hatam nang sama dengan jumlah surah dalam Al-Quran. Batamat Al-Quran wan sumbahyang hajat dalam rangkaian hari jadi provinsi ngini, manurut Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan M. Syaripuddin, manjadi pangharapan bersama di usia Kalimantan Selatan nang sasain batambah. Dengan bersama manghatamakan Al-Quran wan sumbahyang hajat nang kada sakadar dilaksanakan di Banjarmasin, tagal jua baimbaian di kabupaten kota lainnya di Kalimantan Selatan. Kagiatan ngini jua manjadi rangkaian hari jadi imbah sabalumnya dilaksanakan banikahan baimbaian garatis. Batamat Al-Quran wan sumbahyang hajat dalam rangkaian hari jadi ka-75 Provinsi Kalimantan Selatan jua dirangkaiakan dengan bapuluh stand matan instansi wan lambaga nang manyiapakan baribu wawadaian khas Banjar nang dalam hitungan manit habis disarbu masyarakat. Nah, kula sabarataan, itu dia ada 12 buah informasi atau habar nang kita sampaikan di Habar Banua sesi kali ini, Cijah lah. Udah banyak banar dan semoga bermanfaat. Dan habis ini kita handak bapandiran lagi nih. Ada sesi talk show bersama salah seorang narasumber yang luar biasa pada hari ini. Bungas, inspiratif. Nang nyata bubuhan pian pasti tahu dah, pinandu nyata bubuhan pian lawan sidin ngini, imbah ini lah, ni lah. Kita kena handak membahas tentang perkembangan kain sirangan di zaman bahari sampai wahini kaya apa. Nah, bersama salah seorang pemerhati budaya kain sirangan di banua kita jua. Bujur banar. Nah, gasan bubuhan pian nang handak tahu kaya apa raminya kami kaina bakisahan wan babagi ilmu jua gasan bubuhan pian sabarataan. Nah, bubuhan pian jangan kamana-mana, tatap makan wadainya, kawani kami di muka TV bubuhan pian wan ulun Aja wan Lani jua, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Baik, kula sabarataan masih bersama kami di Habar Banua, merupakan program berita berbahasa Banjar di TVRI Kalimantan Selatan, hadir mengangkat budaya wan jua melestarikan budaya di banua kita. Dan spesial edisi Habar Banua kali ini kita akan berbicara bersama salah seorang narasumber yang spesial juga. Beliau sudah terkenal juga dan sudah pasti tahu lah buhan pian sama beliau di Kota Banjarmasin ini ya. Sudah hadir bersama kita ada Ibu Doktor Dokter Hajah Siti Wasilah, M.Si. Ibu, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Gimana kabarnya, Ibu? Alhamdulillah, sehatan banar. Nah, ya. Jijah lawan kula sabarataan lah. Beliau ini memang akan kita ajak untuk membahas tentang perkembangan sirangan, Jijah lah, di masa sekarang, bahkan mulai bahari kaya apa perkembangannya kaya itu lah. Karena beliau ini, Jijah lah, ini pernah menjabat sebagai Ketua Dekranasda Kota Banjarmasin, wan jua Ketua TPPKK Kota Banjarmasin. Wan jua beliau pun jua salah seorang founder bersama Bapak Haji Ibnu Sina, Ibu lah, membangun sebuah yayasan yang bermanfaat bagi banua, Yayasan Ibnu Sina Foundation atau ISFU. ISFU, bujur. Nang sudah banyak diketahui urang jua, dikenal urang-urang jua lah, ni lah. Wan jua beliau ini sebagai penulis jua, nah, salah satu penulis dari buku Sasirangan Kain yang ini nah, pemirsa ya. Nah, ini Kuno, Kini, dan Kena. Ini buku yang mengulas tentang perkembangan kain sasirangan dari masa bahari sampai wahini sekarang. Jadi sudah pasti beliau sudah berpengalaman tentang perkembangan sirangan di banua kita. Inggih, langsung terjun ke lapangan jua lah nih lah. Nah, luar biasa banar nah kula-kula sabarataan. Ulun himung banar kita kedatangan sosok nang dekat lawan urang banua jua, nang bubuhan pian jua sudah pinandu sabarataan kaya itu lawan sidin nih lah, lawan Ibu Wasilah jua. Nah, Ibu Wasilah, kan kita hari ini handak membahas apa, bepandiran masalah sasirangan kaya itu, Bu lah. Nah, menurut Ibu sebagai pemerhati budaya Banjar jua, termasuk sasirangan jua, kaya apa pandangan Ibu mengenai perubahan signifikan dari sasirangan ini mulai wayah bahari sampai wayah ini jua, Ibu? Iya, jadi kita nih bersyukur aja lah urang Banjar nih bisi jua tuh kain kaya daerah-daerah lain. Jadi kisah bahari itu kan kenapa jadi sasirangan ini muncul jadi kain nang kain khas Kalimantan Selatan tuh lah, banua kita nih. Karena kisahnya tuh kebelujuran masih tarait-rait lah peninian kami tuh. Jadi ada Ibu Norsehan Johansa, sidin tuh anggota MPR RI bahari. Jadi ibaratnya tuh ditantang secara nasional, apa jua nih di Kalimantan Selatan nih kainnya. Nah, itu asal muasalnya lah. Jadi alhamdulillah kita nih bisi jua wastra ibaratnya nang jar urang wastra Nusantara tuh lah. Jadi kita bisi kain sasirangan. Nah, kalau ditanyakan bagaimana perkembangan signifikan, ulun rasa memang alhamdulillah perkembangannya luar biasa kain kita ini. Kalau dahulu kita itu urang nang anum-anum kaya pian-pian nih nah, bungas banar kalau pakai baju sasirangan. Bahari kananakan nang anum-anum kada mau makai sasirangan, identik dengan urang tuha. Sasirangan tuh identik dengan pakaian urang tuha bahari. Ibaratnya buhan pejabat-pejabat nang mau kada mau memakai karena tuntutan kaya gitu nah lah, mensukseskan program supaya Kalsel nih bisi kain tadi. Nah, alhamdulillah perkembangan luar biasa itu karena pian-pian nang anum ini mau makai jua. Dan dari segi motif dan sebagainya berkembang luar biasa. Dahulu tuh ada jua nang menyambat kain sasirangan ini kain rainbow jar. Oh, warna-warni, Bu. Karena warnanya macam-macam. Iya, apalagi bahari itulah warnanya tuh dasar bujur. Jar kenanakan wahini tuh apa yo lah bahasa Banjarnya tuh bilang nah nyarak-nyarak. Nah, nyarak-nyarak warnanya tuh habang, hijau, kuning tuh nah warna-warna dasar lah. Alhamdulillah sekarang itu karena pengrajin kita semakin terampil ya, dilatih terus mengenal warna-warna nang diketujui urang banyak. Kada cuma urang Banjar lah ya, kalau urang-urang di luar Banjar bahkan urang luar negeri. Jadi warna-warna pilihan tuh sudah warna-warna yang nyaman dilihat mata ibaratnya. Jadi kalau dikatakan perkembangannya benar-benar signifikan itu kita akui bersama-sama lah, dan tentu kita harus apresiasi kepada pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan mulai bahari ya kalau lah, termasuk juga Kota Banjarmasin, kabupaten kota nang lainnya jua nang mendorong supaya kita seberataan ini mau memakai. Karena banyak nang mau memakai, akhirnya pengrajin ini kan banyak nang menukari. Otomatis kan berarti perkembangan secara ekonomi bagi para pengrajin sasirangan jua semakin maju. Jadi kalau kita menyebut perkembangan yang bagaimana, perkembangan dari aspek desain lah sudah berubah banyak. Kemudian warna-warna yang semakin mengikuti perkembangan ya, selera orang dalam hal berpakaian itu juga kita sebut sebagai perkembangan dan termasuk perkembangan di aspek perekonomiannya. Mudah-mudahan ini juga menggambarkan upaya kita seberataan di Banua ini mendorong para pengrajin sasirangan ini makin banyak dan karena memang menjanjikan gitu secara ekonomi. Pinanya kayak itu pang lah. Mantap banar. Luar biasa banar lah. Jadi memang dasar bujur ada perkembangannya jua lah, lawan jua direspon baik oleh masyarakat kayak itu, Bu lah. Nah, itu yang penting. Kalau kita bepander masalah pasar di nasional nih, Bu. Kita kan tahu sasirangan ini kan jua ramai banar lawan terkenal di banua kita, Bu lah. Sudah pasti penjualannya, pembelinya jua. Tapi kalau di lingkup nasional atau bahkan lingkup internasional nih, Bu, kira-kira apakah seramai itu juga penjualannya atau bagaimana nih, Bu, kira-kira, Bu? Selama ini dalam pengamatan Ibu lah ya, memang pemasaran ini kan banyak melibatkan pemerintah lah. Jadi pemerintah ini baik itu melalui Dewan Kerajinan Nasional daerah, tingkat provinsi, kemudian kabupaten, kota, semuanya kan berlomba-lomba untuk hadir di tingkat nasional dalam event-event yang bersifat nasional. Selain itu juga, selain pemerintah ada lagi unsur perbankan seperti Bank Indonesia, lalu bank-bank lainnya, mereka juga ada pembinaan, lalu pihak ketiga dalam hal ini swasta ya. Kita mengakui kehadiran perusahaan-perusahaan di daerah ini yang berskala nasional yang juga melakukan pembinaan. Nah, itu mereka masing-masing punya binaan. Nah, biasanya binaan-binaan itu adalah para pengrajin sasirangan, di antaranya difasilitasi untuk pameran tingkat nasional ya, bahkan ada juga yang diberikan kesempatan untuk memiliki gerai di tingkat nasional ya, misalkan di Jakarta seperti itu. Nah, itu kan melibatkan BUMN ya, jadi bukan hanya perusahaan yang ada di daerah di banua kita, tapi jua nang nasional tuh nah, berskala nasional umpat jua kayak itu nah, termasuk di bandara kita kan ada jua lah punya BUMN tuh. Nah, itu juga membantu pemasaran. Jadi itu yang sifatnya baik oleh pemerintah dan swasta. Ditambah lagi bubuhannya pengrajin sorang lah, jadi pengusaha wahini. Jadi mereka sudah sadar tentang penjualan online ya kalau istilahnya wahini. Jadi kita sudah tidak heran lagi ada pengrajin yang punya akun-akun di apa media sosial. Olshop, olshop gitu lah ya. Ya pemirsa, jadi sebujur sirangan ini emang sudah menasional bahkan jua mendunia, Jijah lah. Nah, kata ibu tadi sudah penjualannya pun udah mulai berkembang, desainernya sudah mulai banyak sadar dengan toko-toko online sehingga bisa mendukung perkembangan sirangan di banua kita untuk mendunia kaytu, Jijah lah. Siapa, Jijah? Banar. Nah, Ibu, kita bebulik pulang nih membahas sasirangan walaupun ujar pian tadi tuh sudah menasional bahkan internasional jua sudah terkenal, Bu lah. Tapi menurut ulun tetap aja wayah ini tuh sasirangan ini terkenal lawan Kalimantan Selatan aja kaytu nah. Banua kita aja. Banua kita aja kaytu lah, misalnya di luar oh memakai sasirangan oh berarti dari Kalsel. Kada mau orang Banjar nih berarti, kada mau kayak misalnya orang Jawa pakai sasirangan kaytu nah, Bu. Jadi misalnya di luar itu masih terkenalnya sasirangan ini ampunnya Kalsel aja. Menurut pian kawa lah, Bu, Kalimantan Selatan ini diakui jua secara Indonesia jua, urang-urang selain Kalsel kawa memakai jua gitu nah sebagai kain menasional jua kaytu lah, Ni lah. Menurut pian adakah kendala-kendala sampai kain sasirangan tuh belum sampai ke situ kaytu lah, Bu? Ya, jadi itu memang anu lah ibaratnya tantangan jar urang tuh lah gasan buhan kita banua Banjar nih. Prosesnya kan kita lewati bersama-sama ya kalo lah, pemerintah membina, melatih pengrajin, apa namanya, diajarin maulah desain motif. Ibu pernah mendangar dahulu tuh jar urang tuh anu makai sasirangan nih hibak jar desainnya atau warnanya nang ngitu-ngitu aja jar lo. Tapi kan kita melihat wahini kan sudah bagus-bagus ya kalo lah. Jadi ibaratnya urang di luar pun kalau menukar kain tuh kada bingung lagi menjahit kaytu nah karena sudah ada pola, kalaupun ada yang full juga mudah lah untuk menjahit di luar. Jadi itu proses. Kita harus yakin lah bahwa bujuran tuh insya Allah kalau kita ini memang sama-sama nang di banua nih mau memakai tarus, karena lawas-lawas kita tuh kada lagi nang memakai sasirangan lewat urang Banjar kah? Sekalinya lain. Nah, jadi semakin bagus ya kualitas sasirangan, apalagi kita melihat sekarang lah kada cuman warna sintetik ya kalo lah, warna alam. Mbah itu ada bordir lagi yang menambah kesan sasirangan tuh mewah kayak gitu nah lo. Tapi kalau handak yang simple cocok anak muda jua wahini ada. Nah, ulun kira kita semua harus yakin bahwa suatu saat memang sasirangan ini bisa aja sejajar dengan jumputan, dengan batik, terutama bersanding kayak gitu ya. Tinggal kita itu rancak-rancak lah menggaungkan bahwa ini loh sasirangan, ini sasirangan gitu, bukan jumputan. Walaupun jumputan jua magin ke sini, magin ke sini, magin mirip dengan sasirangan ya. Karena kalau jumputan itu kan ya jumput ikat, nah itu kan jumputan. Sekarang mereka juga menjelujur gitu. Jadi itulah tantangan kita. Mudah-mudahan lah, Ibu sih yakin aja pang rasanya bisa menyaingi, Bu, ya. Bisa sebanding dengan batik bahkan atau lebih bahkan, Bu, ya. Iya, tinggal bagaimana kita menyuarakannya dan tentu menjadi tantangan kita seberataan mungkin dengan desain lah, by design jar urang tuh lah, merencanakan supaya nama sasirangan ini taangkat. Sekira kada kalah lawan apa tuh nang Apa tuh, Bu? Aura Paming tuh nah. Aura, oh, iya. Pacu jalur. Pacu jalur, nah, inggih. Apa tuh Aura Paming? Aura Paming. Ya Allah, terus sampai ke Dubai semalam, Bu. Ya Allah, didesain ya kalo lah. Nah, pacu jalur tapi nang jukung anu tuh nah ya Allah, desainnya bujur, mengenalkan jua. Jadi harus ditempelkan dengan event-event yang bersifat nasional bahkan internasional mungkin lah, makin dikenal sasirangan itu, insya Allah lah kayak gitu kira-kira. Nah, Bu, pengalaman ulun jua, Bu lah, waktu bekawanan lawan buhannya atau bahkan keluar kota, Bu lah, itu tuh kebanyakan orang-orang bila melihat baju ulun nih misalnya, Bu, bila pakai sirangan, orang betakun, "Bu, itu batik kah?" jar, Bu. Nah, kada banyak jua kawan ulun orang Banua nih, orang Kalimantan itu menyambat ini batiknya Kalimantan. Nah, kira-kira, Bu, menurut Ibu sebagai pemerhati dan jua pengalaman di bidang sini, bujur kada, Bu, jawaban kami kayak itu, Bu? Misalnya menyambat batiknya Kalimantan atau beda, Bu, ternyata, Bu, kira-kira? Jadi memang pakai kata batik itu sama nang kayak kita nukar minum jar, minum apa itu jar mereknya lo. Ya, nukar popok jar, nang menyambat kan merek yang dulu tuh lah. Padahal gitu. Beda, Bu lah. Nah, jadi sebenarnya ketika kita menyambat batik itu supaya orang memahami memahami ini yang dimaksud adalah kain tradisional. Oke-oke aja di aspek itu. Tapi sebenarnya kita tuh perlu jua melurusakan bahwa sebenarnya sasirangan ini beda dengan batik. Iya tuh, bisa aja kita menjawab iya kayak batik, artinya kain tradisional, tapi tekniknya sebenarnya kada kayak batik. Sasirangan itu kan motif dihasilkan dari jelujur, proses jelujur. Kalau batik itu motif dihasilkan dari proses canting menggunakan lilin. Ya kalau lah pakai lilin toh. Nah, jadi ini wawasan yang harus kita gaungkan terus. Nah, pian nang anum-anum nih harusnya harus jua paham. Jangan kesalahannya mulai dari kita, jangan-jangan. Ya kalau kita menyambat batik, batik, padahal ini adalah sasirangan adalah sasirangan. Sasirangan adalah sasirangan. Ya. Itu dia kula sabarataan, jangan ingat bila ada betakun di luar sana aja lah, sambat aja sirangan ini. Sasirangan kain tradisional Kalimantan Selatan. Bujur banar. Kalau perlu jelasakan kayak apa prosesnya. Iya, sampai yang manjelujurnya, pewarnaannya lah. Bawa aja ke orangnya, kenapa jua sini kita manjelujur. Memang rajin kayak itu lah. Inggih, bujur. Mbak itu Ibu, ini di hadapan kita ini sudah banyak banar Bu lah. Berarti tadi ujar pian ada nang bordir, ada nang sasirangan, ada nang ecoprint jua, sakoprint jua kayak itu Bu lah. Nah, menurut pian pandangan Ibu mengenai pangrajin-pangrajin UMKM sasirangan ini sudah mulai banyak kah Bu digaungi atau masih kurang kah di Kalimantan Selatan ini untuk berbagai jenis-jenis nang bisa mendunia ini nah Bu sasirangannya? Ya, pinanya nih sudah luar biasa pang lah. Dari nang motif-motif dasar ya, kalau dulu ini nang misalkan motif iris pudak, gigi haruan lah, sebatas itu aja kalau. Nah, terus sekarang ada motif-motif kontemporer lah, dikombinasi dengan motif-motif dasar. Itu ada bagian dari perkembangan sasirangan yang luar biasa. Ditambah lagi nih yang dipegang ini adalah ecoprint ya, dikombinasi dengan sasirangan. Nah, ini luar biasa ini. Jadi kalau orang luar sangat menghargai proses-proses yang peduli dengan lingkungan ya kalau lah nang digabung dengan sasirangan. Jadi sasirangan ini akan ikut terangkat dengan terkenalnya ecoprint ya kan. Nah, itu luar biasa. Ibu kira ini cukup memang ya pengembangan oleh pengrajin kita ini sudah macam-macam rupanya lah. Tinggal memang mudah-mudahan event-event ya yang memberikan ruang gasan pengrajin untuk memamerkan sekaligus gasan pemasaran itu bisa diadakan terus ya, bahkan menjadi lebih besar seperti itu. Luar biasa lah nih lah, berarti dasar sudah banyak banar jua pengrajin-pengrajin kita nih lah, sabarataan handak menggaungakan sasirangan. Nah, itu dia. Tapi kita kalau bepanderan masalah soal pengrajin nih Bu lah, kira-kira di zaman sekarang Bu, pengrajin itu apakah anak muda itu tertarik menjadi pengrajin jua atau masih nang tuha-tuha aja? Orang yang berumur nih Bu kira-kira Bu di Kalimantan Selatan ini Bu? Pinanya wahini malah banyak nang anum-anum. Banyak nang anum lah. Iya, ya alhamdulillah itu satu perkembangan yang luar biasa dari perkembangan sasirangan. Kalau dulu itu sempat ada nang menakutani. Kenapa Bu? Kenapa tuh, Bu? Bahari itu kan kisahnya, kisah waktu awal-awal mau mengembangkan sasirangan tuh orang-orang yang sesepuh ya yang menguasai sasirangan ini kan buhan penambaan ya kalau lah. Dan mereka harus punya garis keturunan yang disebut sebagai tutus ngarannya ya. Ada kaitannya dengan keluarga kerajaan bahari kayak gitulah. Nah, saking ininya lah terbatasnya yang bisa menggawi. Dan itu identik dengan orang-orang tua. Nah, sekarang ini banyak anak muda yang menggeluti sebagai pengrajin, Bu lah. Sebagai pengrajin. Karena tadi menjanjikan sebenarnya Bu lah untuk Insya Allah ya, ini menjadi aktivitas yang bisa menghasilkan pendapatan yang insya Allah bisa mendukung perekonomian termasuk nang anak-anak muda jua insya Allah. Luar biasa banar lah nih lah. Berarti kita kawa lah nih ya jadi pengrajin. Kawa. Jadi pengusaha sirangan kawa kita. Pengusaha sasirangan kita mbah ini jua lah. Nah Ibu, kita bepandir pulang masalah pengrajin atau UMKM UMKM di Banua ini Bu lah. Tadi kan pian jua sebagai bersama dengan Pak Ibnu Sina, founder dari Yayasan Ibnu Sina Foundation atau ISFO. Ini berarti yayasannya mewadahi UMKM UMKM di Banua jua kayak itu Bu lah. Nah, kayak apa Bu mungkin bentuk kolaborasinya bersama Yayasan ISFO sejauh ini dengan UMKM Banua jua Bu? Iya, iya. Ya, alhamdulillah menyambung, ibaratnya menyambung apa yang sudah dikerjakan oleh Pak Ibnu Sina dan ulun ya selama pernah berpengalaman di Kota Banjarmasin kita punya hubungan baik dengan para pengrajin, dengan pelaku UMKM secara umum. Nah, itu rasanya sayang kalau hilang, ibaratnya kemesraannya berlalu begitu saja. Iya, bujur. Orang banyak kalau. Iya, jadi adanya ISPO ini harapannya bisa menjadi wadah untuk tetap bertemu ya, apalagi Pak Ibnu Sina punya program rutin Rabu Seru. Iya, Rabu Seru. Rabu Seru Ibnu Sina. Jadi itu bisa menjadi kesempatan untuk membantu, tetap membantu lah, tetap mendanii, mendangani bubuhan UMKM untuk promosi melalui akun media sosial yang dimiliki oleh kami pribadi maupun oleh Ibnu Sina Foundation, dan berharap ada kemanfaatan lainnya yang tetap bisa dilakukan untuk UMKM yang ada di Banua ini kayak gitu. Luar biasa. Masya Allah, ya. Nila, jadi tetap emang menyambung. Iya, Ibu lawan Bapak sudah maulah wadah ibaratnya, Bu lah, gasan para UMKM ini untuk berkembang dan juga didukung perkembangannya seperti itu, Bu lah. Iya. Nah, Bu, kami sebagai generasi muda, Bu, terutama buhan kami yang anum-anum ini kira-kira sebagai warga Banua, apa yang bagusnya atau yang harus kami gawi supaya kami bisa mendukung perkembangan UMKM atau bahkan perkembangan kain tercinta kita ini, Bu? Sasirangan. Ya, bahkan mungkin menduniakannya kah misalnya. Kayak apa, Bu, bagusnya kami ini, Bu? Ya, sudah tentu mulai dengan mau memakai. Nah, kan buhan pian ini kan rajin lo di medsos kalau nah pas memakai kayak gini langsung promosi kan. Ya, jadi itu satu yang tentu bisa dilakukan. Apalagi kalau bisa menarasikan, jar urang tuh maulah kesah. Apa jar urang wahini tuh, algoritma, algoritma tuh apa bahasa Banjarnya ya? Supaya FYP, Bu lah. FYP, FYP, Bu. Jadi kan kada kawa maandak gambar apa tuh tanpa kesah ya kalau. Bujur, jadi inggih. Baulah kesah, oh ini befoto, ini pakai sasirangan. Jadi cerita yang akan membuat naik kan perhatian orang terhadap postingan-postingan. Nah, itu nang harat kan buhan pian nang anum-anum nih. Jar urang tuh maulah storytelling kah, Inggih, bujur, maulah kesahnya. Jadi mau memakai, mempromosikan. Kemudian bahwa sasirangan ini tidak menutup kemungkinan untuk menjadi peluang usaha juga harus disadari oleh nang anum-anum nih. Inggih, inggih. Ayo, nah handak belajar ya, ada banyak sudah yang maulah pelatihan-pelatihan membuat sasirangan. Kalau kada menggawi sorang, anu ja mengumpulakan. Inggih, inggih. Nah, jadi tangkulak aja urang tuh, nah, tapi mempromosikannya bagus, bisa aja ya kan kayak gitu. Atau nang pintar mendesain, wahini kan bisa pakai komputer lah. Tab. Jadi kada mesti nang menggambar, mereka-reka wahini bisa aja. Inggih, inggih. Desain sasirangan ini komputerisasi, ayo. Inggih, ya, itu anak muda nang kawa tuh. Ibaratnya wahini gin bordir nih kan lah, kada lagi nang mesin jahit ya kalau lah. Sudah bordir komputer. Kira-kira kalau memotif sasirangan pakai komputerisasi, kira-kira mun pewarnaan pakai komputerisasi mungkin bisa jua kena. Mungkin ke depannya, siapa tahu, Bu lah. Bujur, semakin nyaman pulang kita lah sebenarnya. Tapi bakurang pang nang menggawi lah, kasihan acil-acil jelujur tuh nah. Kada bisa aku ja, Acil. Lagi. Tetap harus anu lah. Ada tradisionalnya juga harus ada. Tradisionalnya, bujur. Nah, terus yang paling kuat sih anak muda harapannya bisa membuat cerita ya. Pernah dulu Ibu tetamu anak muda. Jadi sasirangan nih imbah jadi tuh kada digosoknya. Inggih. Oh. Jadi nang bakas jelujur nih masih ada, Bu lah, inggih ya. Jadi ini akan betul-betul jadi kesah kayak itu. Jadi bahwa setiap titik-titik sasirangan ini adalah perjuangan. Wow. Masya Allah, berapa buah titik nih lah hitungnya titiknya. Cucuk-cucuk jari, bubuhan acil berapa ribu, berjuta-juta perjuangan dalam satu kain sasirangan ini. Bukan sebatas motif dan warna, tapi ada tetesan air mata. Oh, kayak acil-acil jelujur tuh. Bujur. Nah, ya kan, tanpa sudah, Bu lah. Ya, gambar itu tidak berarti apa-apa di atas kain tanpa kerja keras acil penjelujur. Itu kisahnya, penjelujur yang kuat, yang kencang ya kalau habis itu membukai jelujuran tuh bila kada hati-hati belubang kayaknya. Bujur, iya. Banyak tahap-tahapnya. Ya kan, jadi tahapan ini kalau diulah kisah tuh luar biasa. Sangat berharga kayak itu, Bu lah. Jadi munnya ada betakun ja, kenapa pina belum belubang ja? Nah, kada tahu ikam nih toh. Ini kisahnya toh, nah. Kisahnya di balik itu barataan lah. Bujur ya, bisa jadikan story atau kisah di balik kain ini. Nah, mudah-mudahan anak-anak pian-pian nih nah, anum-anum. Siap lo Kalani lo. Siap terus kita. Lo ulahakan kisahnya supaya terkenal. Mbah inilah kita mengonten lah. Mbah itu jua, Bu, mulai tadi ulun pina anu nah melihat buku di muka hadapan kita ini. Kita bepandiran pulang, Ibu nih kan semalam kan Kenapa, Bu, jadi manulis buku Sasirangan Kain Itu Kuno Kini wan Kena? Iya. Apa gerang isi dari bukunya ini, wan di mana kami kawa menemuinya, Bu? Iya. Jadi ini memang hanyar produksi sekali lah. Oh, mudah-mudahan lah, mudah-mudahan kawa diproduksi lagi. Amin. Semalam dengan dukungan pemerintah Kota Banjarmasin lah, mudah-mudahan bisa produksi lagi kemudian. Jadi memang ini ditujukan untuk inilah, mengupdate lah jar urang wahini tuh. Iya. Apa yu lah, memperbarui. Nah, ya kan. Jadi buku-buku tentang sasirangan tuh banyak sudah ditulis oleh yang terdahulu ya, tokoh-tokoh penulis sasirangan. Jadi buku ini menghimpun dari sejumlah penulis, di dalamnya mengangkat kembali tentang sejarah, lalu menyambungkan dengan perkembangan kekinian. Makanya judul bukunya nih Sasirangan Kain Kuno Kini dan Kena, gitu lah. Ada bahasa Banjarnya jua, kena, bahasa Banjar gitu ya lo. Jadi harapannya sasirangan ini terjaga terus lah, kisahnya sampai ke nang anum-anum ya kalo lah, memotivasi untuk mau memakai, turut mempromosikan, dan mudah-mudahan sasirangan tetap lestari. Amin. Amin. Mudahan kawa diperjualbelikan supaya kita kawa membaca jua lah nih lah. Ini soalnya bisa cetak lagi. Inggih, limited edition kula ai sabutingannya ujar ibu nih, supaya kita berataan kawa kaya itu lah membaca karya dari seorang Ibu Wasila. Insyaallah, amin. Tapi Bu, latar belakangnya Ibu menulis buku ini semalam tuh gara-gara apa, Bu? Apakah mungkin ada banyak informasi yang masih simpang siur disatuakan jadi diupdate di sini kah kisahnya, Bu, atau kayak apa, Bu? Bujur kayak itu pang kira-kira. Sudah diselamatkan. Atau ada kisah lain kah kayak itu maksudnya gitu? Kada, ya memang murni hendak apa namanya, memperbarui tadi lah, menghimpun informasi yang sudah dituliskan oleh para penulis sebelumnya. Apalagi sasirangan sudah diakui sebagai budaya tak benda milik Kalimantan Selatan kan, ampun banua kita dari 2010, jangan sampai ada nang kada tahu. Kayak itu. Jadi latar belakangnya benar-benar untuk itu, untuk kita menghimpun, kemudian menginformasikan, dan mudah-mudahan bisa melestarikan. Luar biasa lah nih. Aduh, ulun berapa kali udah bepandir luar biasa dah mulai awal tadi kita nah. Luar biasa, luar biasa. Tapi itu sebujur Ijah ai, kita kalau misalnya mencari informasi soal sejarah sirangan nih, Bu lah, atau tentang sirangan tuh kadang simpang siur, kata si blog A kayak ini, blog B kayak ini, C kayak ini, macam-macam. Nah, di sini tahu jawabannya, nah, kaina baca bukunya, Lani ai. Kayak apa semalam, Bu, proses maulah bukunya nih, Bu? Ngalih lah, Bu, kira-kira, Bu? Iya, jadi alhamdulillah nih penulisnya cukup banyak ya. Semalam itu jar Ibu, kita mengundang budayawan, ya, kemudian apa namanya, orang ahli yang terkait sejarah Banjar, kemudian pelaku pengrajin sasirangan. Jadi komponennya itu, alhamdulillah hasil apa, sedikit riset juga kita dulu tuh. Ada risetnya lah, ada nang menelitinya ibaratnya kayak itu. Jadi insya Allah buku ini bisa anu lah, bersanding dengan buku-buku lain yang berkualitas. Itu pang, Bu, lah. Bersanding, ya. Mengesahakan tentang budaya sekaligus sejarah sasirangan. Nah, di banua kita, Bu lah. Kula-kula habar banua sabarataan, rami banar kita bakisahan sampai kada tarasa lah nih ai. Sudah setengah jam labih sakalinya mangawani kula-kula, inggih. Padahal amunnya kita handak mangulik banyak banar lagi lah handak kita tatakuni lawan Ibu Wasilah ngini, sidin ini sosok yang sangat inspiratif jua. Mbah itu pamarhati, mbah itu panulis jua, pelestari jua. Nah, jangan sampai kita nang anum ini kalah lawan Ibu Wasilah jua, kayak itulah kula-kula lah. Nah, mungkin terakhir Ibu harapannya gasan bubuhan masyarakat di banua atau mungkin gasan anak-anak muda nang anum-anum nang kayak kami nih, Bu, adakah handak pian sampaiakan gasan kula-kula habar banua? Iya, pertama terima kasih kepada TVRI yang peduli lah dengan sasirangan ini, termasuk dengan hadirnya acara kayak gini nah. Ya kalo lah, makin ai urang Banjar ni paham, sadar. Jadi mudah-mudahan kalau kita sudah tahu, kita mau memakai. Kemudian juga mempromosiakan, membawa yang lain. Wahini munnya mau memberi hadiah, kada apa-apa pakai sasirangan. Pakai sasirangan lagi. Oleh-oleh kan. Hadiahkan sasirangan nang khas ampun banua kita. Kemudian anak muda tentu ayo berlomba-lomba turut dalam upaya pelestarian sasirangan ini. Yaitu tadi, ya kalo lah kita pakai, kita promosiakan melalui media sosial lah. Kemudian belajar kalau diperlukan untuk pengembangan sasirangan. Mudah-mudahan sekali lagi ini menjadi jalan kita menjadi orang nang menghargai lawan orang tuha nang memberikan peninggalan yang bagus-bagus gasan kita. Insya Allah. Amin. Semangat tarus gasan kita sabarataan. Ibu, terima kasih banyak, Ibu. Sharing-sharingnya luar biasa. Sudah berhadir di Habar Banua lah nih lah. Nih kawa menginspirasi kita sabarataan, amun nang anum jua kawa kaya itulah umpat menggaungi kain sasirangan wastra kita Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, terima kasih banar jua bubuhan pian sudah mengawani kami di episode nang kaya ini. Mudahan bubuhan pian jangan tulai wan kawa tarus mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan Babahasa Banjar.